Tegwyn wedi croesi'r cwm, draw fan hyn ar dir y Braichllwyd. Tir uchel? Yndi, maen nhw'n dweud nag os o'n unlle uwch i'r dwyren, nes o'ch chi draw i'r Ewrals, yn union i'r dwyren ydy? Yn Rwsia? Ie. Tipyn o bellter. Yndi. Sa'n gwybod yn bu yr enwau'r Caeau dyn nhw ffwn coen dy fe, ond fan hyn nes gytre, beth yw'r Caeau dan ni fan hyn nawr? Da ni ar y llidiad lawr i Caeau fan hyn. Caeau yw hwn i fe. Ie. Mae'n mynd nôl i'r 30au neu 40au, mae'n debyg bod Moses Griffith wedi dod yma at yn haid, oedd yn arloeswr gwella tir, a trio rhyw feillio'n gwahanol a rhyw rigwell wahanol yma. Nath e wella? Do, ond sech chi'n mynd dweud heddiw ar tywydd yma, mae bob man mor llwyd. Beth yw'r rhichau fe? Swn i'n gweld hyn grymoedd yn mynd? Na, olion gwartheg yn cered ar dywydd glyb. Mae'n dilyn yr un yn llwybr am yr... A mae'r gwartheg yn gall, maen nhw'n cerdded ar draws. Ynden. Y llythyr. So chi'n redi hwn? Ynden, ynden. Beryglis? Na, di. Os di'r tywydd yn iawn. Eith y tractor lawr i hun a llusgo'r arad ar ei ôl. Beth dan ni'n estraw wedyn? Cae dan yr wtra. Tan y beth? Tan yr wtra. Wtra? Ie, lôn fech neu ffordd fech. Fel feidir fyddwn i'n gweud? Ie. O honno'n serthweth? Yndi, honno'n serthfech. A wrth bod ni'n mynd bellach wedyn draw, am y gorllewin, pwy bergis dyn ni wedyn? Da ni'n mynd draw wedyn am Cae dan tŷ Braichllwyd a draw am rerw hir. Oedd hi'n erw mewn maint? Mae gynnon ni 3 enw ar yr un cae, erw hir, y garnedd a Cae Newydd a'r gwahanol rannau ar un cae. Yr erw hir o gwmpas yr erw yma, swn i'n tybio. A wedyn rownd, beth da chi wedyn? Islaw mae Cae An a da ni'n mynd draw wedyn am y fedw. Mae Cae An yr hanes diddorol na gyda'r gyllid nhw e. Yndi, yndi. Os edrychwn ar y map o'r awyr, gallwn weld pa mor serth yw Caeau Braichllwyd. Mae Cae Moses yn arwain at Gae dan yr wtra a chai dan tŷ. Bellach ymlaen gallwn weld yn glir lle mae erw hir wedi rhannu'n 3 chai. A oddi tano mae Cae An, sy'n gysylltiedig â hanes y gwylliaid cochion enwog.